Makanya, di rumah yang luas ini, pastikan engka kore siddi onroang, apakah musalla-musalla kecil, apakah ruangan 2 kali 2, dan tempatilah ruangan itu. Alai, alai sima bola, aga yaseng alai sima bola, onroiwi ro aja gaga mupogau sangadinna pakkasiwiang ri onroang ero. Aja gaga jama-jamang lino sangadinna koro bawang pakkasiwiang maringerrang ri Puang Allah Ta'ala, onroi massempajang, singkirkan HP, singkirkan pikiran dunia pada saat tempat itu hanya untuk ibadah, maka insya Allah bisa saja tempat 2 kali 2 itu mancaji simai ri laleng bolata, sehingga ko engka abala melo napaturu Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, napabelaiwi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau tuan pergi ke Mekah, jangan lupa bikin acara. Kalau sudah ada Ustaz Hamka, jangan lagi ada yang bicara. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pagi-pagi ke Beranti, jangan lupa bawa kanji. Yang jawab salam dengan semangat, mudah-mudahan bisa berangkat haji. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ah, melo manekki jokka haji. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammad, khatamil anbiya'i wal mursalin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi anzilni munzalan mubaraka wa anta khairul munzilin. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhul karim wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasy syakirin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Sama-sama kita hormati orang tua kita, Imam Masjid Nur Tarbiyah. Sama-sama kita hormati pengurus besar Masjid Nur Tarbiyah yang hadir di tempat ini, seluruh jamaah yang hadir di tempat ini. Sama-sama kita hormati sahabat saya sekaligus saudara saya, Bapak Haji Abu, beliau yang memanggil saya di sini. Ya. Makanya sempat massempajang berjamaah kanangi ko masigi. Aga senna Nur Tarbiyah kede. Acara aga, Pak Ustaz? Adakku, engka seddi ji acara kue de po isse makkeda tega monro. Nasaba ero to mollinga, de isse makkeda engka mopi ga ko Mekah, yarega engkani ko Sidrap. Jadi, mariolo ka lettu na pangobbi, waseng mopi, engka mopi ji alena ko Mekah. Nah, sama-sama kita hormati seluruh hadirin wal hadirat, Bapak Ibu para hadirin dan keluarga besar Haji Ahmad Makkah dengan Ibu Hajah Rasmi yang semuanya dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bersyukur kita kepada Allah dengan senantiasa mengucapkan Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Berselawat kita kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan senantiasa mengucapkan, "Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad." Mudah-mudahan selawat yang kita baca hari ini, selawat yang kita lantunkan hari ini, selawat yang kita kirim, yang kita kirimkan kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, insya Allah lettu salawa'ta, napaturungngi barakka'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan insya Allah, rumah baru yang kita tempati hari ini, insya Allah engkai ipabbarakka ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal, amin ya rabbal. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu, para hadirin, para tamu undangan, keluarga besar Haji Ahmad Mahka dengan Ibu Hajjah Rasmi yang semuanya dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salah satu tujuanna rupa tauwe tuo ri lebo'na tanae ingin mendapatkan ketenangan, melo matennang peneddinna. Yeko engka tau itanewi, apakah meloki matennang penedditta atau de? Pasti melo maneng matennang peneddinna. Betul, Bapak Ibu? Betul, Bapak Ibu? Yeko itanewi ibu-ibu, meloki matennang penedditta? Melo. Meloki matennang atuo-tuongeng linota? Melo. Tapi ternyata tidak sedikit orang ketenangan yang dia rasakan, tapi bukan itu yang terjadi. Meloi matennang peneddinna, tapi tania ero napineddingiwi. Ya. Meloi makanja peneddinna, tapi tania ero napirasai. Maka alhamdulillah, mudah-mudahan perkumpulan kita hari ini perkumpulan yang mendatangkan ketenangan, perkumpulan yang mendatangkan keberkahan, perkumpulan yang mendatangkan rahmat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kenapa mendatangkan ketenangan? Karena kita membicarakan agama, kita membicarakan mengajak orang lain untuk ingat kepada Allah. Dan salah satu yang terpenting adalah kita berkumpul dan bersilaturahmi. Bapak Ibu jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkedai Nabitta sallallahu alaihi wasallam, engka eppa sewa-sewa. Ibu, Ibu, meloki matennang penedditta? Makkedai Nabitta sallallahu alaihi wasallam, engka eppa sewa-sewa sumberna atennangeng peneddingnge. Engka eppa sewa-sewa sumberna atennangeng peneddingnge. Artinya, yeko engkani eppae sewa-sewa, insya Allah, iya, matennani penedditta. Kega iyaro naseng Nabitta sallallahu alaihi wasallam? Nomoro seddi makkeda Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Al-mar'atus salihah." Ibu, seddi sumber ketenangan adalah al-mar'atus salihah. Makkunrai makessing, baine makanja, pasangan yang baik. Iya. Yeko makanjai pasangangnge, matturui ri lakkaiye, makanja batena matturu, makanja batena isuro, de nabbali-bali, de nappolo ada, de namaraja sadda, saya yakin dan percaya orang seperti ini, laki-laki seperti ini, insya Allah dia akan menjadi laki-laki yang akan terus bahagia. Betul, Ibu? Betul. De'to tabali-bali lakketta. Ibu, de'to tabbanta-banta. De. Ya. Tapi yang kami mattoa, ya Allah, ya Rabbi, Masya Allah, Tabarakallah. De metto je nanennengi winennaki lakkenna. Oh, be. De'pa nalettu lakkenna pole melli gas, nasurosi melli colo. De'pa nalettu melli colo, nasurosi. Ya, apa iyetu naseng gere tauwe tomatoa itu makkunrai manenna gere manipi-nipi timunna. Magi na manenna makkunrai manipi timunna, maringengi nakka. Makanya apa kata Nabi, jamaah dimuliakan Allah? Nigi-nigi makkunrai makessing batena matturu ri lakkenna, makanja batena matturu ri lakkenna, maka itulah ciri-ciri wanita penghuni surga, arua pintunna suruga, suro tamewi, tega-tega melo natamewi. Maka salah satu sumber ketenangan di dalam kehidupanta iyanaritu makkunrai saleh, pasangan yang baik. Ad-dunya mata'un wa khairu mata'iha al-mar'atus salihah. Ad-dunya mata'un wa khairu mata'iha. Dunia ini adalah perhiasan. Dunia ini adalah perhiasan. Wa khairu mata'iha al-mar'atus salihah. Maka sikessi-kessinna perhiasangnge iyanaritu makkunrai saleh. Bapak Ibu jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini yang pertama. Coba bayangkan, saya tidak bisa membayangkan alena Pak Haji Ahmad sibawa Ibu Hajah Rasmi. Ya, cocok ya? Ya. Saya tidak bisa bayangkan. Iya ko pada lain maneng elona, saya tidak bisa bayangkan apa yang terjadi. Pak Haji Ahmad melo mabbola batu, Ibu Hajah Rasmi melo mabbola aju. Betul, Ibu? Betul. Maega dita tapi degaga melo sicocok. Apa yang terjadi dalam rumah tangga kita? Ataukah umpamanya, iya, Pak Haji Rasma melo mappake palopong Sunda Palapong, Ibu Hajah Rasmi melo pake sundi palapon. Ibu, Bu, saya tidak bisa bayangkan meloki mattehele. Engka melo mabbalo-balo, engka melo majjori-jori. Ai de melo ya, makkedani Pak Haji Ahmad, mako majjori-jori ini, ya, yelli. Makkeda de, iya makanja mabbalo-balo. Bu, Bu, biasa ka jokka lokko aga pabbalu tehele e, engka koro ibu-ibu to mallobinengeng, ekka pitu ni mallolisi lokko tehele, pabbalu tehele, depa gaga tehele nelli. Kenapa? Yero melo nateleki dua kali dua mi. Tapi lengnge elona benena, lettowi elona lakkenna. Makkedani malasaulu pabbalu tehele, makkeda bammi pabbalu tehele, pakko bawani, Pak. Sicocokni jolo, iko engka natapile loni wajai. Aja na tokko pabbalu mappangewang, koni jolo boleh pasicocok. Maka jaminan pertama ketenangan kehidupan kita, Bapak Ibu jamaah yang dimuliakan Allah, mesti idikki mancaji pasangan yang baik. Dua, apa jaminannya? Al-baitul wasi', bola maluang. Luar biasa, Masya Allah. Kenapa dinomorduakan rumah, Bu? Bu? Pak, Bu? Makkedami ibu, enne tu ribu mi seddi nolli je bawa ustaz. Kenapa rumah nomor dua? Manga denena nomor siddi? Nasaba saya yakin dan percaya, namo macika bolae, tapi manyamekkini nawaki di to mallobinengengnge, turi sicocokki di to mallobinengengnge, situru adakki di to mallobinengengnge, manyamekkini nawa toi pappineddingnge. Apalagi ko maluang memenni. Alhamdulillah. Makanya dinomorduakan rumah yang luas, maloa bolae. Tapi hikmah, ahli hikmah menyampaikan bahwa yang dimaksud rumah yang luas adalah ati masagena. Ati masagena. Namo macika bolana tauwe, ilauwi, tapi masagena punne bolae duppaiki, insya Allah manyamekkini nawa peneddingnge monro ri laleng bola. Tapi namo maloa bolae, narekko macipiwi atinna punne bola duppaiki, wallahi, de'to nullei matennangngi pinedditta. Maka salah satu yang membuat rumah kita luas, makega tau. Mana Pak Haji Ahmad di sini? Ada ya? Makega tau, Ibu? Ibu? Makega tau maloa bolana, masimpa peneddinna. Banyak orang macika bolana, tapi maloangi peneddinna. Apa yang membuat rumah kita luas? Apakah jumlah meternya, panjangnya sekian panjang dan sekian lebar? Apa yang membuat kita panjang? Maloa bolae. Nomoro seddi, tau punne bola turi makanja paringerranna lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkeda Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Fadzkuruni adzkurkum wasykuru li wala takfurun." "Fadzkuruni adzkurkum," engngerrang, wengngerrang tokki. Artinya apa? Aringngerrakki ri gau manyametta. Pak, Bu? Pak, Bu? Aringngerrakki ri gau manyamekkinnawata. Apa makega tau iyapa namaringngerra ko tattumpu ajena. Wettunna sukses usahana takkalupa, makanja jama-jamanna takkalupa, babeng-abang kerroi nappai melo maringngerrang. Makanya aringngerrangngi ri wettu manyamekkinnawata. Makanja usahae takkalupai melo maringngerrang, iyapa namaringngerrang narekko bangkerroi. Iya. Makanja jama-jamanna takkalupa maringngerrang ri Puang Allah Ta'ala, iyapa namaringngerrang narekko masolappi jama-jamanna. Ya Allah, Pak Ustaz, wi kecida. Magi pa makkewe keci. Iro biasa Pak Ustaz maderri upolia kasi ta 5 juta sesso. Terus makukkue magani palena. Makkewe Pak Ustaz namo 50 sebbu. Detto nagaga. Kenapa? Jamaah yang dimuliakan Allah. Padahal wettunna nangngero jamaah dimuliakan Allah, patabbolo-boloangngi dalle'na ri Puang Allah Ta'ala. Isimpuangengngi dalle'na ri Puang Allah Ta'ala. Takkalupa, takkappoi panitia masigi'na Nur Tarbiyah, najjettutu'i bolana. Contohnya, contoh, contoh, contoh ya. Contoh. Itu gaga, kue deh, itu gaga. Ya. Makanya aringngerrangngi ri gau manyamekkinnawata. Nasaba mega tau iyapa namaringngerrang narekko tujui abala, iyapa namaringngerrang narekko ipatujui paccoba, iyapa namaringngerrang narekko masolangngi jama-jamanna. Nauzubillah summa nauzubillah. Maka makkeda Puang Allah Ta'ala, "Fadzkuruni adzkurkum." Ingngerrangnga, uwingngerrang tokki. Artinya apa? Matarengngi pakkitatta, aja takkalupa maringngerrang ri Puang Allah Ta'ala. Matarengngi pakkitatta, matarengngi paringkalingatta, aja tatakkalupa maringngerrang ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Makanja mopi anre inungengnge muttama, aja mutakkalupa maringngerrang ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba suatu saat nanti engka nengka matu sewa wettu, Pak, Bu. Wallahi, tania natimui nola anre inungengnge, wedding jaji okko mani limae. Yagaki diimpus mani. Riga engkana magalai watakkaleta, aja tatakkabo-kabo, aja tatakkaboro, taulle makkagabai sikarung. Menre yase oto tare'e, nappiangi mi gabae. Tapi ulunna liwa ringenna nakka, nappali-palinga ulunna, tapi magi na matana pasujui, massompa ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nauzubillah, summa nauzubillah. Bu, Pak, Bu, kalau hari ini kita mampu mengangkat satu ember, alhamdulillah. Kalau hari ini masih mampu mengangkat air satu botol, alhamdulillah. Kalau hari ini masih mampu memegang air satu gelas, alhamdulillahi rabbil alamin. Nasaba engka nengka matu sewa wettu tennapodo de. Mudah-mudahan de tonero. Jangangka we sipantengnge, jangangka we sibotolo'e, jangangka we sikacae. Wallahi, we sisinru'e matana riakka. Pak, Bu, Pak, Bu, wai sisinru'e matana riakka. Magai? Itimpu mani. Itimpu mani. Makanya Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Fazkuruni azkurkum," engngerangnga, wengngerang tokki. Maka salah satu penyebab bisa rumah kita menjadi lapang, yero bolae de napaja yonroiwi massikkiri, maringngerang ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkeda Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Man ijtama'al qaum min baitin fi buyutillah," de nasipulung-pulung atanna Puang Allah Ta'ala ri seddie bola, yazkurunallah, massikkiri ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, maddarari ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, khaffathumul malaikah, isalipuriwi ri malaika'e. Rumah itu akan dipenuhi oleh para malaikat. Wa ghasyiyathumur rahmah, ipaturungiwi pammase ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa nazalat alaihimus sakinah, maka penghuni-penghuninya itu diberikan ketenangan, sakinah, mawaddah, warahmah, ketenangan. Wa zakarahumullahu fima indahum, de napaja iteppu-teppu asenna ri olona malaika'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya kalau ada rumah turi mapengnga peneddingngi yonroiwi, de nulle radde punna bolae monrero bolae, bisa saja rumah itu tidak pernah ditempati berzikir, mengingat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah, Allahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah, Allahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah, Allahu akbar. Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apalagi yang membuat rumah kita luas? Nomor seddi, pake massikkiri. Nomor dua, yonroi mangaji. Ya. Tak mungkin saja kita bisa, apa namanya, weddingi programkan dalam satu waktu, apakah maghrib mengaji ataukah isya mengaji, ya, olli manengi wija-wijatta, ya, olli anatta sipulung dalam satu waktu, dalam satu hari, seddi togi aya, dua togi aya, tellu togi aya, intinya rumah itu ipakewi mangaji. Makanya makkeda Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "La taj'alu buyutakum maqabira." Aja mupancajiwi ero bolamu pada kuburu'e. De' nengka nionroiwi mangaji. Eko de' tisseng mangaji, appangajiki. Carana mappangaji? Alliki salong pada mappakko salonnae, nappa mupatamang flash disk, nappa ero flash disk e ise'na mangaji. Ya, ise'na mangaji. Manu, Pak Ustaz, maderri ko mappangaji ka naseng te engka tau mate. Ngaji ki. Ya, ngaji. Seddi togi sura, seddi dua sura. Ya, itu luar biasa, masya Allah. Iya. Yonroi mangaji, seddi aya, dua aya. Ya, ko de tulle baca seddi geso'na sesso. Bu, sitengnga geso'na. Ya, ko de tulle sitengnga geso. Dua lampa na sitengnga. De tulle dua lampa sitengnga. Seddina aya silampana. De tulle silampae, mega ladde pangelli. Ya. Seddina halaman. Ya, ko ero seddi halaman marejji topa. Seddina aya. Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim. Sad. Sadaqallahul azim. Ya kan seddimi ayat. Cuma masalahna mangajiki seddi ayat, manontongi 2 jam de takedo-kedo. Nauzubillah summa nauzubillah. Nah, makanya baca, mangajiki. Iya. Luar biasa, Masya Allah. Nalengngi dalle Puang Allah Ta'ala, bangun seddi bola makanja, matennangngi pineddingngi, maka jadikanlah rumah ini, jadikanlah rezeki ini, jadikanlah rezeki ini, iye pappedalle nawerengngi Puang Allah Ta'ala, bukan hanya menjadi sahabat di dunia, tapi pun akan menjadi sahabat di akhirat. Nasaba engka tu matu duang rupa tu matu tau punnae waramparang. Mancaji sahabat i ri lino, mancaji sahabat toi okko esso ri munri. Ya, itu aman. Engka to tau matu, de nancaji, mancaji bali wekko lino, tapi insya Allah mancaji sahabat okko esso ri munri. Iya. Mancaji bali okko lino, mancaji sahabat okko esso ri munri. Iya. Engka to tau matu mancaji baliwi ri lino, lebbi-lebbi pa matu mancaji bali towi okko esso ri munrinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Magi nancaji bali? Waramparanna mappaturungkungangngi. Waramparanna pasessaiwi de namemma tinrona. Iya. Magi na de namemma tinrona, tette 12, depi gaga rewe oto Pajeroe, lo kega ro oto jero. Lo de memma tinrota, au tu, de matenna pinedditta, Bu. Iya, tenna. Iya. Magi na mancaji bali ko esso ri munrinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala? Karena bisa saja harta yang dititipkan oleh Allah di muka bumi ini, de namakanja bateta palui, de naipake lao ri anu naporio Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya, wedding jaji tu matu mappacallangngi esso ri munrinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya rumah yang luas, rumah yang diberkahi adalah rumah yang selalu ditempati membaca ayat-ayatna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iqra'ul Qur'an. Iqra'ul Qur'an fa innahu ya'ti yaumal qiyamah syafi'an li ashabihi. Iqra'ul Qur'an fa innahu ya'ti yaumal qiyamah syafi'an li ashabihi. Baca Akorangnge, majeppu Akorangnge mancajiwi syafaat ri esso ri munrinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pak Bu, Pak Bu, maka kita semua ini ketika pulang di rumahta nanti, paresse ro bolata ro, engka moga Akorang iyare'ga na de. Iye ko de gaga Akorang, engka televisitta, balui televisitta, elliki Akorang. Iye ko de gaga televisitta tabalu, engka HP-ta, appakatenniangngi HP-ta, elliki Korang. Ibu, Al-Quran bisa saja harga Al-Quran yang paling mahal wedding jaji Akorang paling masoli kapang. 250 sebbu yarega 500 sebbu. Kaga Akorang 500 sebbu ellinna. Tapi ko HP, engka HP 35 juta, engka HP 50 juta, tapi de nengka ipake mangaji. La haula wala quwata illa billah. Musibah terbesar ketika Allah berikan kenikmatan kepada kita, nabukkareng manekki pintunna, kerra-kerranna parukusa daleta, tapi takkalupaki maringngerang ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Nauzubillah summa nauzubillah. Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apalagi yang membuat rumah menjadi lapang, maloa bolae, nomor siddi denre ipake dena paja to massikkiri. Nomor dua yonroi mangaji. Nomor tellu, Babu. Nomor tellu yonroiwi pengajian. Ya, bisa saja nanti insya Allah kita diagendakan sekali sebulan pengajian-pengajian Islam, yonroiwi bolata. Ya. Pengajian Islam, dena gaga pada-pada napabbarakka Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, narekko iyaro bolaewe yonroi pengajian. Ya, ulli manengngi majelis taklim e, pengajian cicegga suleng, cicegga tellumpuleng, cicegga enneng ulenna, yarega wekka dua sitaung. Ya. Alhamdulillahi rabbil alamin. Masya Allah, tabarakallah. Inilah yang membuat rumah kita menjadi berkah. Apalagi bolata yonroi makkasiwiang. Yonroi makkasiwiang. Iya, apa engka to tu bola kapa de nengka nonroi massempajang bolana? Iya. Makanya Nabitta sallallahu alaihi wasallam, jadikanlah rumahta ini onroi massempajang sunnah. Iya. Iya, ko rewakki, makanya kalau ada orang pura massempajang, pura marillo doang, langsung madde, jangan salah paham. Aja musalah paham, makkeda jukka bamiro, madde bamiro, de nassempajang sunnah. Bisa saja dia salat sunnah okkoi bolana. Makanya di rumah yang luas ini, pastikan engka kore seddi onroang, apakah musalla-musalla kecil, apakah ruangan 2 kali 2, dan tempatilah ruangan itu. Alai, alai simak bola. Agi aseng alai simak bola? Onroiwi ro aja gaga mupogau sangadinna pakkasiwiang ri onroang ero. Aja gaga jama-jamang lino sangadinna koro bawang pakkasiwiang maringerrang ri Puang Allah Ta'ala, onroi massempajang, singkirkan HP, singkirkan pikiran dunia pada saat tempat itu hanya untuk ibadah, maka insya Allah bisa saja tempat 2 kali 2 itu mancaji simai ri laleng bolata, sehingga ko engka abala melo napaturu Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, napabelaiwi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini yang akan menjadi rumah kita. Makkeda Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Al baitu wasi, bola maloang, magi na maloang peneddinna punna bola, de napaja yonroi massikkiri, de napaja yonroi mangaji, de napaja yonroi pengajian-pengajian agama, de napaja yonroi makkasiwiang ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala." Bapak Ibu, para hadirin, para tamu undangan yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aga pi wedding? Maga wedding na maga senna, matennang? Iyanaritu mabessai punne bola. Ibu, etto gaga masekke koe? Degaga? Degaga mengaku? Insya Allah, yeko mabessai punne bolae, insya Allah malabo, nallabo-labongeng toi dalle'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pak Bu, Pak Bu, engka tau mallobinengeng, iyaro to mallobinengengnge to kasiasi, to kasiasi kasi. Onro kasiasinna ero to mallobinengengnge, de jarang ladde manre bale. Ya, paling ko manre kasi nanre mi sibawa wae pute. Jadi makkeda benena, "E Pakna, lao sako kasi koro aga senna saloi sappa-sappa bale. Engka mau dibale-bale kasi itunu-tunu jenno-jenno." Ya pulakkenna kasi nanalani jalana. Nalai jalana, narenrenni jalana. Tette 7 ele narenrenni jalana, tette 4 areweng depa gaga bale. Natikka wala siddi mo. Namo bale biccu de to gaga. Melo rewa lakkenna mitau toya nasaba noko iko benena ko rewa degana pulang. Mele monro ko de to na gaga, akhirnya makkedani ro lakkenna. Taroni wappeng cicengngi. Eko iye cicengngi wappeng na de na gaga pulang, ai, elona menira rewa na. Nappa tongeng nabaca bismillah, Allahu Akbar. Napallebba ja agan senna jalana. Wettunna napallebba jalana, nagetteng-gettengi engka samanna sedding engka maggetteng-getteng. Nagetteng, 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 nagetteng. Masya Allah, tabarakallah. Lolongengngi bale loppo. Lolongeng tongemmi na bale loppo. Bale cella, bale loppo, maloppo. Pokokna maloppo. Nakkani onro rione ro wettunna lolongeng bale loppo, de naseddingiwi goraiwi benena nakkeda, "Mbakna, manre laddani bale mana, manreni." Onro rione, Pak Bu, nakkabammani ro jale dena, nakkabammani ro bale lolo jala. Kalamanna kapa ekka 3 menit jongka nalettu bolana onro riona. Mabelo mopi natironi benena napinri limana, kada mana manreni bale pokokna. Manre laddani bale. Lettu'ni okkoro. Wettunna ni lettu okkoro nabajeni, najeni belena. Bajeni bale. Yapo alena nangi lotoni mala anu, loni mala paulolo, napa melo maccecca pao. Mappaserra bale, napa nambaka cecca pao. Purana nangnge ero, Bapak Ibu jamaah yang dimuliakan Allah, wettunna nangnge purani ero, meloni manu, macawe-caweni mangaribie, matunu-tuni paserra balewe, lalo meni asibawanna, engka meni asibawanna lalo. Yero sibuanna ro 20 taung nappa siruntu. 20 taung nappa siruntu, nolli lalo. Nakkeda, "Eh, poddorone." Nappatta siruntu poddorone, nakkeda inaro, "Mulle kapang ka 20 taung?" Senna lettu ni ero mabbicara, mabbicara. Makkeda benene munri, koro benena celling, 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 makkeda, "Tennapodo aja nolli kasi leppa mabbenni." Nalolina leppa mabbenni labaki, engka nabaliki manre bale. De tu mappasianta iya. Ya apa nangnge lakkena kamma kalelle toi kasi sila nappanna siruntu, 20 taung nappanna siruntu. Akhirnya nolli pasajai sibuanna. Nolli pasajai. Najjajje molli. Akkade podarane, we tata nappa siruntu, onro-onroni mabbenni. Ya, pa makkade, nulle de turna melo monro mabbenni. Ya. Monro tongeng meni mabbenni. Monro mabbenni, Pak Bu. Akhirnya apa yang terjadi walhasil? Wettunna nangnge monro na mabbenni, pura mangaribi, massempajang mangaribi. Biasa kan idi Ogi e, tamui jolo ipanre. Nappa idi mai manre ni jolo kasi na manre di tamunna, lakkenna sibawa saba'na. Manre maccarita, siko mo lari carita apa napana je siruntu 20 taung. Lari carita, lari to bae lime bibale. Makkadai benena. Makkadai benena ko ri laleng bola nita, tennapodo aja nabali i. Tennapodo aja nabali kasi. Tennero maccarita makkadani sibuanna, "Ina, makanja'mi mattoa paserra balewe." Makkadai be lakkena, "Imetto ko ma'na mannasu, yalluppemi matto inrengngi puri waja." Anre, nanre, nanre gangkanna nabaddi mena naseddingngi lakkenna nabali. Nabali balena. Makka engka benena munri maneng. Makkada kaja mubali, aja mubali. Degaga. Nanre maneng balewe, Pak Bu. Pak Bu, nanre maneng balewe, ulunna mini nasesa. Nasappuru kasi arona benena we. Ettana kasi tajeng melo manre kasina. We, mana kasi monro mabbenni la salama. Kato kasiasi. Purana nangngero, ya, beristirahat, ya. Berjalan ni nangngero beristirahat, loni matinro, nrapi wettu matinro, lo matinro. Tette 2 wenni, moto i tamunna. Moto i tamunna nasaba tau kasiasi. Seddi mi lipa na duai, naga senna seddi mi lipa na siselle-sellei. Kebetulan ngero lipa'na lakkenna turi napakewe, nalengngi siboanna. Nalengngi siboanna. Moto i tamunna nangnge tette 2, piseddingngi benena. Ternyata ero tamunna melo lo WC we teme. Nitapumi na lipa'na mini nite nasampe-sampe pakkita nasengngi lakkenna. Naccinrolewi lo WC we. Wettunna naccinrolei lo WC we. Natajang memanni. Natajang memanni. Massunamo ulunna ro natamunna ro nakkatenni doccilinna. Aga napudangngi tamune, Bu? Makkada memekka aja mulli mabbenni, aja mulli mabbenni. Bale peddi silalotang nappa silalotang manre balena. Manisi mubali lalo si balewe. Makkada tamu ye melo tona madde ku bajal. Bu, aja lalo kasi tapakkoro saba'na lakketta la. Akkatotu biasa, tapi degaga koe, degaga koe. Engkani saba'na marakkoni kasina lakkenna mabbicara sibawa saba'na, sibawa lakkenna. Depa gaga massu naja terima HP, ukoro HP, matteru, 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 matteru. Maggala-gala bicarani na depi gaga. Nigi-nigi tuane tamunna sibawa madeceng, insya Allah itu tauwe isimpuangengngi dalle'na ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, insya Allah, engka denre eppa, nomoro seddi, makkunrai saleh, nomoro dua, rumah yang luas, nomoro tellu, wedding peneddingngi, petennangi peneddingngi, tetangga yang baik. Tetangga yang baik, bali bola makanja, nomoro eppa, iyanaritu kendaraan yang baik. Insya Allah, mudah-mudahan hari ini saudara kita Haji Ahmad Makkah dengan Ibu Hajjah Rasmi, insya Allah, dengan rumah baru yang ditempati, insya Allah, engkai ipabbarakka ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan insya Allah, mudah-mudahan idi maneng engke hadir okkoe, naleng maneng tokki Puang Allah Ta'ala dalle, nato mabbola to matu, makanja. Makanya biasa napagguruka neneku, iya, pagguruka neneku ko mitaki na, aga senna, amma-amma elomu, amma-amma elomu nak. Makkada aga maneng ke amma-amma, nakkada, amma-amma elomu nak, mudah-mudahan mabbola tokki, mudah-mudahan melli tokki oto, mudah-mudahan, aga senna, bola tokki oto. Alhamdulillah, makkadaka, iya mabbammi ge eloe ne, nakkada de, amma eloe mutahangi, mubaca salawa ekka pitu. Nappa makkadaki mettokang ati makkada we tennapodo kasi. Melli tokka bola pada ero, tennapodo kasi melli tokka bola. Bapak Ibu jamaah dimuliakan Allah, laoni me niakka dua pala limatta to marello dari Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Insya Allah, mudah-mudahan hari ini, detik ini, Allah turunkan keberkahannya, Allah turunkan rahmatnya, Allah turunkan ampunannya, dan insya Allah keluarga besar Haji Ahmad dengan Hajjah Rasmi, insya Allah senantiasa diberkahi hidupnya, diberkahi hartanya, diberkahi usahanya, dan insya Allah bukan hanya di dunia, tapi insya Allah sampai di akhirat nanti senantiasa diberikan keselamatan oleh Allah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillah. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يا سيد السادات ويا مجيب الدعوات ويا ولي الحسنات ويا رفيع الدرجات ويا عظيم البركات ويا سامع الأصوات ويا معطي المسؤولات ويا عالم السر والخفيات، خلصنا من النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا إنك جامع الناس إلى يوم لا ريب فيه، إنك لا تخلف الميعاد. اللهم أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك. ربنا أنزل منزلا مباركا وأنت خير المنزلين. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم لا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب دعوات ويا قاضي الحاجات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Degaga laleng, degaga tikunganna, degaga tasi, degaga bombanna, degaga aju de nakkepasu, degaga tau, degaga atassalengenna nennia takkalupanna. Narekko engka adakku tappasala, taddampengika maraja, iyanna mua narekko engka adakku tongeng, majeppu iyatu polewi ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Siap, melo mokki maddampengekka, Pak, Bu? Melo mokki? Alhamdulillah. Saya tutup dengan satu pantun, jalan-jalan ke kota Mekah. Jangan lupa singgah beli cilla. Kalau Bapak Ibu berangkat Mekah, jangan lupa Ustaz Hamka Pasongko cella. وفقنا الله جميعا إلى ما يحبه ويرضى، وجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. والله الموفق إلى أقوم الطريق. ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.